Iha vizita ne'e komunidade iha suku Atas, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro, ho entuziazmu tebes simu prezensa líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Ho emosionalmente, komunidade hamonu matan-been bainhira líder nasionál ne'e to'o iha komunidade nia leet, tanba hadomi povu, hodi laran kmaan hakarak haree diretamente kondisaun povu nian iha baze. Filomena de Jesus espresa nia sentimentu wainhira kaer liman diretamente ho Xanana. Tanba tuir nia, durante ne'e haree Xanana iha de'it televizaun, maibé ohin loron bele hasoru malu diretamente. Foin mak primeira vez avó Nana halo ida hanesan ne'e, halo ami laran dodok tebes, tanba ukun-na'in ida ne'ebé, istóriku ida ne'ebé mak foin ne'e, ami bá kaer nia liman ne'e ami sente hanesan, ami sente hanesan Jesus karik. Kontente, loos kontente, ho sente be. Kontente ho tanis kahur. Haksolok, haksolok ho laran moras ne'e kahur malu hotu. Laran moras ne'e tama. Avó istóriku ida. Ami haree situasaun ne'ebé akontese ne'e halo ami laran moras tebetebes. Hafoin ne'e Xanana kontinua kedas ho atividade fahe sasán nesesidade bázika ba komunidade iha suku refere. Xanana mós apela ba joven sira atu tuur hakmatek no labele halo problema. Jimmy Fernandes, Batli Sarmento, GMN.